Pini niphai 9 Chiti achiklo 2024, Deopani constituency keparlo Joprajan Hansek arong arat pen pherangke amei kangni. Nelitum pini pherangke kachopha pon alamthe ke lapu henlo. Nelitum osomar kachethondun arnivang sitame non malom ke arve kejang, adap school kachethon atem lote kaiketa arve kejang. Pon nelitum, neli ke, nelitum keduk det, nelitum ke gari motor ta ave, ahut pen ekeng pen, jenten ahut pen cycle pen, pon ke ahut mate tovar sitame kachingkoi pon, pon nangchiru phit lason sitame dolo, nelitum siksak pik, ining dukpik, lasi nangtum prapjin pen, kethe keding atum do-an atum sitame nelitum la Hansek arong non prapjin pen labangso atovar nangbonai pivek nangpo, nelitum pulo ke. Adon aphai Hansek arong ke don 100 do tahai, mane bangso pen, Karbi pen. Lapu-an lo jo nelitum arong adon aphai abang ke. Lasi nanglitum aphan nangchoningri parpiklo, lapen nelitum tame ning hondukpiklo, non pu arni sitame tovar nangkepipedet abang ke. Lasi neli lam keningje ke la-an vetlo. To, aphrangsi pherangke bitung aphan akero pi parpiklo. Pini nelitum akeduk kesung kechini lapen nelitum kachopha ateng pen alangtum nangkehumri apot. Lasi nelitum Hansek arong along pini press meet kedo nangkok. Lake nelitum akaprek aphan le kemang dam kali. Seta nelitum la National Highway 39 pen dak Dhansiri la kilometer 3 angbong. Nelitum dak arong le hisap dam pulo tangte rong 5 ma rong 10 lason do. Lasi nelitum ladak school college kedun osomar atum apor ateng keledunde dokok, athe la nelitum ali keheno lahai pen ajoine lo, lasi nelitum press meet kehang ta ali ajoine. Lasi prapjin pen Karbi Anglong, mane Team Karbi Anglong akeja kethe keding atum aphan choningrilo. Nelitum arong lake ningkan isi hini pule nelitum arong kechokim lapu kali, ningkan 100 ta soselo. Congress asorkar ta nangdolo, ha ASDC asorkar ahut ta nangdolo. Seta non BJP sorkar ningkan 15 nangkeplengpo. Seta la-an ahut ta nelitum arong aphan nonpu ta mesen atovar nangpipe. Lasi laso ajoine ning duklo, nelitum aphan pini arni anta nangkelang pangkre dokok. Lasi nelitum aphan prapjin pen Deopani 24 nong Deopani constituency MAC Sorbon Telenga lapen EM Mukut Mahanta, laso Donthalang amethang area lo kepuridun non EM Surjya Rongphar, alanglitum aphan ta choningridunlo, je nelitum aphan prapjin pen laso ali pini penap angbong prapjin pen mesen nangklem pipo, nangdam pipo pusi alangtum aphan choningrilo. Athe nelitum sungpik anlo, pini arni nelitum kedo kethak hithi bora kedun along katikuk dolo, osomar lo kecharni bihek bihek osomar akeng pen hi kedam, athe dak kilometer isi hini vet ajoine amat, mane ke gari chithik the, seta akeng pen kedam akesung dolo, apor ateng school college along kephodunde dolo, lason athak keso kechelang ahut ambulance kehang gari kevangve ta dolo, lasi lapu-an akesung lo. Lasi neli alanglitum aphan Karbi Anglong abitung, mane Team Karbi Anglong lapen kechari CEM Tuliram Ronghang aphan ta choningrilo, la prapjin pen laso atovar nangselam pipo pusi. Lasi nelitum pherangke bitung atum aphan ta ning chethe ponlo, nanglitum laso birta Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang along an heta nangpale pipo pusi ning the ponlo. Lasi prapjin pen ilitum MAC atum aphan, mate ilitum a chairperson Srimati Elise Teronpi alangliphan ta choningrilo. Alanglitum aphan lahai akesung along nangcherapdunpo pulo, nangcherapdunpo pusi ning thelo. Lasi ilitum 108 Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin, Deputy Speaker, alangliphan ta choningrilo. Ilitum kedamtang 22 aningkan si, 2022 aningkan si laso ali ilitum aphan kebonai keselamji aphan construction dengponlo. Dak pini anta tangtedet ke ningduklo, lasi alangliphan aprapjin pen pini penap angbong laso ali nangselamji aphan si alangliphan ta choningrilo. Lasi nelitum pini lapu-an abangphu nelitum kachingrum nangkok ke nelitum lahelo, nelitum ali keheno kememepik ajoine. Athe nelitum akehelo-o kali, nelitum National Highway pen ta ladak anke 2 kilometer vet. Pulote National Highway lapen nelitum thoi area he pu, town area si puri dun atenglo. Eta pini arni la-an ali ketebok angbong ta nelitum aphan nangkelang pangkre do. Lasi langdam pulote lapu akaprek kaprek amethang MLA arong alom anke ali ta kemesaide. Heta lapu nelitum pen la Deopani homosti lapu arlo la nelitum ke ali aber si purilo, heta lapu along kaprek arong alom anke kemesi ong. Heta dak nelitum arong aphan ke pini arni hak ningkan pharo ta soselo ladak arong nelitum kachokim. Heta pini arni anta nelitum aphan mesen ali nangkepipe puke nelitum council keja kethe keding atum aphanta lapen PWD EM aphanta choningrilo la prapjin pen laso ali kepachun ponji aphansi. Angsi dak pherangke abitung atum vang apot alanglitum aphan choro pilpalo. Lasi itum pherangke tamai nelitum kangni nangkok alamthe ke lapu helo je nelitum Hensek arong atovar 2022 pen non 24 an nanglelo sitame nelitum atovar nangkeselam pipe, nelitum kedam kevang ko-an one kakosto kasiksak, school osomar atum kedam ko-an one kasiksak, kedam kevang ko-an one kasiksak. Sitame nelitum aphan sorkar pen ahin thangnat ta nelitum aphan nangkelang ave. Nelitum rong isi chingvai si nelitum pherangke amei pini nangkoklo. Lasi non amat pini penap angbong amat jongsi laso bangso atovar nangselam pipe pulote nelitum rong arat kadokave thut pensi nelitum kaprek ke asai ta nelitum dengpon thu nangkokpo. Lasi nanglo alanglitum poriborton pu amen pen ko-an one vote nelitum aphan nangchongthuilo. Eta nelitum pusi pidun bomlo. Setame non puthot ta nelitum aphan thang akerap ave. Tovar ko-an one nelitum kasiksak, MLA, MP atum nangle, MDC Mukut Mahanta ke EM amalo sitame alanglitum rong amat vangve, MLA mata vangve, MDC Sorbon Rai tu alanglitum anta dak nelitum aphan nangkerap ave. Laso ajoksi nelitum non pherangke amei ta pini nangkoklo. Jongsi lason athak jongsi nanglangkrang pute non kevangji MLA election ahut ke rong amat nangdun longle. Rong amat palu longle, neli rong asar hoi pensi neli thuri. Alanglitum lapu-an nelitum aphan nanglangkrang apot. Non kevangji election ahut abangke nelitum rong isi nelitum chemukup si nelitum ke laso campaign kevang MP, MLA atum, MDC atum ta rong amat nelitum palu longle. Tangte labangso tovar konat lo chetok dam ke? Laso tovar chetok dam ke dak Japrajan Chariali to Panbari. Kilometer 3 do. Nelitum siksak piklo laso atovar pen. Tangte laso tovar pen ajok to contact pon balance sai ho kevang. Mita laso son do ma? Lason dolo. Oh, tovar heno dak ke, inghan ekdom puma apot vang un-e, pongge ilitum siksak piklo la. Kedam kevang pine kosto pik an. Non amat nangsemar nangpo. Prap non nini thom angbong abang nangsemar nangpo. Nangsemar me pute ako nelitum rat hoi ba ako thurpo. Tangte nanglitum ahin pen la local MDC lo, mate EM atum aphan labangso tovar aputhak Tokjir aphuthak, tokjir pen nelitum pilonglelang sitame phone pen nelitum apbomlo he. Ta nelitum aphan nang respond pe, phone mat nangdengde. Lapuson he.